coj peb txoj hau kev peb kom ua Tswv txoj lus ke. Tswv Yexus, ua koj tsaug, koj tseem nco txog peb txhua leej txhua tug tsis hais nyob qhov twg los xij, tus Tswv, koj tseem pub lub sij hawm rau peb ho tau tuaj txoos ua ke nyob rau thaj chaw no. Thov koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv coj peb txhua tug txoj hau kev. Thov siv kuv uas yog koj tus tub txib nyob ntawm no muab koj txoj lus rau kom peb txhua tug tau noj tej zaub mov uas zoo coj mus yug cev nqaij daim tawv txoj sia kom kav ntev mus ib txhis, es kom tau cov txiv zoo rau koj mus ib txhis, Tswv Yexus, es peb ua koj tsaug, amees. Ok, hnub no kuv yuav los muab txog hais tias lub ntsiab lus hais tias yog yus paub Vaj Lug Kub ces cia li khaws nkaus nws los ua yus tug na, thiab ntseeg Vajtswv txoj lus na. Ib co hais tias, cas nej muab Vajtswv txoj lus hu ua Vaj Lug Kub no yom? Hnub no yuav hais ob peb lo lus ua ntej peb mus rau Vajtswv txoj lus. Txhais tau tias yog koj tsis muab hu ua Vaj Lug Kub no ces nws txhais tau tag nrho phau ntawv ntawd mas lawv hu ua Vaj Lug Kub no, tab sis hais txoj lus hauv no ces Vajtswv txoj lus lawm no na. Es nws muaj lub ntsiab lus mus li ntawd na, ces thiaj li yuav tau siv li ntawd na. Yog li no, yog hnub no peb los ntseeg tus Tswv Yexus lawm ne, peb puas ntseeg txoj lus ntawd tiag tiag? Peb puas ua neej raws li txoj lus tau taw qhia tiag tiag? Los yog peb tsis ntsia txoj lus ntawd, peb tseem ntsia li peb qhov muag pom xwb yom? Yog li no xav kom hnub no peb khaws nkaus Vajtswv txoj lus coj los cia hauv peb lub siab, es peb hais tawm ntawm peb lub qhov ncauj mus tias, ua, nqe lus no yog kuv tug ntag. Vajtswv txoj lus nyob rau tshooj no nqe no mas yog kuv tug ntag. Yog thaum yus muab ua yus tug lawm no ces peb yuav pom hais tias nws ua hauj lwm na, mas nws yuav ua zoo li tus txiv tsev los yog tus kwv puas tau hais na yom, hais tias ib tug txiv tsev nws nyeem txog ntawm uas qhov Tswv Yexus npais tsa Laxalus sawv hauv qhov tuag los na yom, twb tuag tau plaub hnub tsib hnub twb lwj lwj twb coj mus tso tom lub qhov tsua na, tab Tswv Yexus tseem mus txog Tswv Yexus tias, Laxalus, tawm los los mas no yom. Ces Tswv Yexus tseem mus tsa tau Laxalus, ces qhov ntawd Laxalus ntawd kuv twb qhia txog txoj kev tuag ntawd yom, mas nws muab kiag Vajtswv txoj lus nqe ntawd coj mus ua ntag na. Mas thaum nws ua ces nws muab nws txoj kev ntseeg coj mus ntsaws kiag qhov ntawd ces nws tias, qhov no ces yog kuv tug ntag. Vajtswv, kuv yeej paub hais tias yog tsis yog koj mas yeej ua tsis tau li lawm. Yog koj no ces thov koj los tsa kuv tus poj niam kom sawv sav. Yog koj tsis tsa no mas kuv yuav muab kuv tej me tub me nyuam tua kom tuag kom tag ces kuv tuag lawv qab xwb ntag. Nws hais li ntawd yom. Ces nws hais tas mas nws nqis tes ua, qhov ntawd yog nws pe Vajtswv na. Yog li no, peb yog ib tug ntseeg Vajtswv, peb yuav tsum khaws Vajtswv txoj lus coj los ua peb tug. Peb tias, Vajtswv txoj lus nyob rau qhov no, tshooj no, nqe no, phau no, mas khaws los ua kuv tug ntag. Yog yus muaj kev nyuaj siab kev tsaus ntuj dab tsi ces hais tawm mus. Peb thiaj pom nyob rau hauv uas Chiv Keeb na yom. Chiv Keeb mas, tom Chiv Keeb tshooj 1 nqe 1 tod mas, Vajtswv txoj lus tod mas nws hais txog tias thaum lub ntiaj teb no tsis tau muaj ib yam dab tsi mas nws do dus li. Yog li no, Vajtswv cia li hais tias kom pom kev na yom, mas nws cia li pom kev tuaj li. Vajtswv hais kom av tshwm hauv dej tuaj los cia li tshwm li na. Ces peb khaws Vajtswv txoj lus no coj los ua na, es kom peb ntseeg phau Vaj Lug Kub na, es kom peb muab Vaj Lug Kub ntawd coj los tuav ntawm peb lub qhov ncauj, tso rau hauv peb lub siab, peb hais tawm mus kom yog peb tug. Nyob rau hauv Felis tshooj 4, Felipis tshooj 4 nqe 19 mas nws hais li no tias, kuv tus Vajtswv uas muaj koob hmoov nplua mias, nws yuav pub txhua yam uas nej xav tau rau nej, rau qhov nej yog cov uas ntseeg Yexus Khetos na. Yog li no, Koj thiab kuv peb yog tus ntseeg Tswv Yexus Khetos na yom. Peb tias, o, kuv mas ntseeg tiag xib hwb no, tab sis mas thaum peb thov Vajtswv es peb muaj ib qho muaj mob tuaj na, es thov Vajtswv tsis zoo ces peb pheej tseem mus sab laj rau tus neeg ub tus neeg no na yom. Ces peb mus mloog tus neeg ub tus neeg no nws hais ces peb mus ua raws li ntawd lawm na. Yog li no hnub no peb yuav tsum los tuav Vajtswv txoj lus, vim Vajtswv yog tus muaj koob hmoov, Vajtswv yog tus ua tau txhua ib yam na. Rau qhov hais tias niaj hnub no mas peb tsis txhob ntshaw mus thov Vajtswv rau cov neeg muaj mob thiab no thiab ib qho no na. Yuav tuam me ntsis thiab cov niag neeg txawj thov Vajtswv mas ntshe Vajtswv tsis nyiam thiab kuv mloog, rau qhov yus twb tsis nyiam thiab yom. Peb yuav thov Vajtswv rau ib tug tib neeg twg mas yuav tsum yog nws taij pom, los yog yuav tsum yog nws tuaj cuag yus pom no, tus qauv hauv Vajtswv na yom. Yus yog ib tug thawj coj, yus yog ib tug xib fwb mas yus txhob mus taij taij lwm tus tuaj kom yus thov Vajtswv rau thiab na yom. Rau qhov tias xum mus tias kuv muaj kuv ib pawg ntseeg, kuv muaj kuv ib co saib xyuas, tab sis mas koj muaj koj ib pawg ntseeg, koj muaj koj ib co, lawv saib xyuas koj, lawv thov Vajtswv tsis zoo ces kuv pheej hu tuaj tias, yawg, lawv thov Vajtswv tsis zoo ces coj tuaj tim no, koj tuaj tim no kuv mam thov Vajtswv rau koj mas. Qhov no mas tsis haum Vajtswv tus dej siab na. Yog nws hnov txog tias, o, niag xib fwb no thov Vajtswv zoo, nws yuav tsum tuaj na, thiab nws hu tuaj. Txhua lais mas hu tuaj yus twb tsis tshua xav thov na, tsis thov Vajtswv yom. Mas rau qhov tias nws muaj nws tus saib xyuas, nws muaj nws tus xib fwb saib xyuas na yom. Yog li no mas ua ntej peb yuav khaws Vajtswv txoj lus coj los ua hauj lwm mas peb yuav tsum txhob hla peb tus xib fwb. Rau qhov tias Vajtswv ua hauj lwm no mas nws muaj qib muaj nruas, nws muaj lej ib lej ob lej peb mus na yom. Mas Vajtswv ua hauj lwm mas Vajtswv ua hauj lwm li ntawd na. Yog koj yuav mus kom lwm tus xib fwb thov Vajtswv rau koj no mas, qhov tiag tiag mas yuav tsum tau kev tso cai los ntawm koj tus xib fwb na, mas thiaj li ua tau na. Rau qhov tias Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 5 nqe 14 mas nws hais no, 14 thiab 15 mas nws hais li no tias, nej cov yog leej twg muaj mob, tus ntawd yuav tsum txib neeg mus hu cov txwj laug uas saib cov ntseeg tuaj thov Vajtswv pab nws, thiab tuav tus Tswv lub npe muab roj pleev nws. Yog leej twg, yog lawv ntseeg tej lus uas lawv thov yuav pab tau kom tus uas muaj mob ntawd zoo. Tus Tswv yuav ntxiv siav ntxiv zog kom nws rov muaj zog li qub, thiab tus Tswv yuav zam tus ntawd tej kev txhaum huv tib si. Txhais tau tias koj nyob hauv pawg ntseeg hauv, yog tus xib fwb ntawd nws muab roj los pleev koj, nws thov Vajtswv rau koj na, yog koj muaj kev ntseeg na, ces tus xib fwb ntawd nws xam maj thov Vajtswv rau koj zoo na. Tab sis mas yog koj tsis muaj kev ntseeg no ces, vim koj twb tsis hwm nws ne, nws thov Vajtswv rau koj ua cas zoo? Koj puas tau hnov Vajtswv txoj lus nqe no, koj puas tau muab coj los ua koj tug? Yus yuav tsum hais tawm mus tias Vajtswv txoj lus no nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 5 nqe 14 15 no mas yog kuv tug ntag. Yog li no, yog kuv tug ntag, hnub no kuv muaj teeb meem dab tsi mas kuv tsis mus sab rau laj rau leej twg lawm, kuv ntseeg hais tias yeej yuav zoo xwb ntag. Vajtswv yeej yuav, lawv twb tuaj thov Vajtswv rau kuv lawm, kuv yeej yuav zoo xwb ntag. Ces yus muab nqe lus ntawd coj los cog rau hauv yus hais tas li mus rau Vajtswv na, ces yus thiaj yuav pom Vajtswv lub hwj chim tshwm tuaj na. Ua ntej yus muaj ib pawg ntseeg es yus twb tsis hwm tus thawj coj tus xib fwb ntawd na, ces yus mus hu kom nws tuaj thov Vajtswv ces yuav ua cas zoo thiab? Vajtswv txoj lus los yus tsis ntseeg, niag xib hwb ntawd los yus twb tsis fwm na. Yog li peb yuav los ua ib pawg ntseeg, yus yuav los zeem rau hauv tus xib hwb ntawd, yus tuaj yeem hlub tau nws, yus yuav tuaj yeem saib tau nws, nws zoo li yus kwv yus tij yus neej, yus kwv yus tij yus niam yus txiv na, mas yus mam li los zeem nws, mas yus los fwm nws. Tseem fwm tus xib hwb ntawd tshaj yus niam yus txiv na, mas koob hmoov thiaj li yuav ntws los rau yus, ho Vajtswv txoj lus los thiaj yuav ua hauj lwm rau yus na. Yus twb tsis fwm nws, ho nws lub neej los nws twb tsis ua haum Vajtswv siab thiab, ces yus cia li tsis fwm nws lawm, yus cia li tsis xav thov Vajtswv pab nws lawm, Vajtswv txoj lus los yus cia li tsis khaws ua yus tug lawm na. Ces qhov ntawd ces yus yuav plam txhua yam na peb cov ntseeg na. Yog li no, qhov kuv hais no tsis yog hais kom nej tsis haum nej tus xib hwb, nej tsis haum nej pawg ntseeg, tab sis kuv hais no kuv xav kom nej haum nej tus xib hwb, nej haum nej pawg ntseeg, nej txawj hlub nej pawg ntseeg, nej txawj hlub nej tus xib hwb, nej txhob muab nws coj mus rhuav li ub li no. Nws ua tsis tau lawm los, nws ua tsis yog lawm los yus kav tsij thov Vajtswv pab nws, rub lub siab ntev pab nws, fwm nws. Txawm txij qaib txij dev los nws yog yus tus xib hwb, nws yog Vajtswv tus tub txib. Muaj dab tsi yus tsis txhob hla ntawm nws mus. Yog thaum nws tias, o, zoo li no tsis tau lawm, peb yuav hu tus xib hwb no tuaj pab thov Vajtswv rau nej na, thaum ntawd yog lawm. Rau qhov nws yog tus saib xyuas. Yog nyob nyob koj cia li mus kom lwm tus xib hwb thov Vajtswv rau koj na, ces koj tus xib hwb ntawd hnov na, nws yuav chim heev. Nws yuav chim heev thiab nws yuav muab xav hais tias, Vajtswv tsis nrog kuv nyob los yog ua cas? Thaum nws xav li ntawd Vajtswv mam los qhia nws na. Yog li no, peb txhob hla peb tus xib hwb. Kev thov Vajtswv no nyob rau hauv Malakaus, nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 5 nqe 14 thiab 15 no mas txhais tau tias kom peb ib tug fwm ib tug, ib tug zam txim ib tug, ib tug thov Vajtswv pab ib tug, sib pab ris nra na yom, mas yus thiaj li tuaj yeem muab nqe no coj los ua yus tug tau na. Txhais tau tias yus niag xib hwb no nws tseem ua tau tej yam es yus tsis nyiam los yus twb nyob hauv nws pawg ntseeg, es yus yeej tawm tsis tau mus ua rau yus thiab yus yeej nyob tsis tau, yus yeej mus ua tsis tau lwm pawg ntseeg na, es yus yeej tseem nyob hauv pawg ntseeg hauv na, ces yus kav tsij thov Vajtswv pab xib hwb. Thaum yus thov Vajtswv pab xib hwb lawm, Vajtswv yeej txawj txawj qhia xib hwb na. Yog koj ntseeg Vajtswv txoj lus lauj, yog koj ntseeg tus Tswv Yexus kuv hais no lauj, ntshe koj tsis ntseeg Tswv Yexus thiab koj tsis ntseeg nws txoj lus uas nws hais na. Yus pheej yog ib tug neeg uas tus xib hwb no thov kiag Vajtswv tsis zoo mas yus sim mus hais kiag tus xib hwb tod, hais tus nrad thov Vajtswv tsis zoo mas yus sim mus hais tus pem. Yus xav hais tias zoo ib yam es mus ua tej yam peb hais tias yuav lej kom raug lej na yom, yuav kiag ces kom lawv tag kis lawv paj kaj ces raug. Tsis yog li ntawd, kev ntseeg mas tsis yog li ntawd. Kev ntseeg mas txhais tau tias koj hnov Vajtswv txoj lus, koj yuav tsum ua, koj yuav tsum muab los ua koj tug, koj yuav tsum hais rau Vajtswv tas li, mas nws thiaj li yuav tshwm sim tuaj rau yus na. Rau qhov Vajtswv txoj lus nqe nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 5 nqe 14 15 no mas nws twb tshwm sim ntau ntau rau ntau ntau tus tib neeg lawm na. Muaj ib txoj lus pov thawj yom, tus xib hwb ntawd nws tau tuaj qhia txoj lus qhuab qhia no mus qhia tag mas nws hais rau tus txiv tsev ntawd na yom, vim tias lub sij hawm ntawd nws ob sab ko taw mus tsis tau kev na, nws ob sab ko taw mas lem los li no yom, ob sab ko taw mas mus kev mas pheej zoo li no yom, nws tsis yog nthuav no, nws lem los rau plawv no yom. Ces thaum tus xib hwb ntawd qhia txoj lus qhuab qhia no tag ces nws muab Vajtswv txoj lus hais txog ntawm nqe 14 15 no los rau tus txiv tsev ntawd hais tias, lub sij hawm no kuv pleev roj rau koj es kuv thov Vajtswv rau koj, Es koj nco ntsoov khaws nqe lus no cia, es ua koj tug na, tshaj tawm hauv koj lub, ntawm koj lub qhov ncauj hais tias, nyob rau hauv Vajtswv txoj lus Yakaunpaus tshooj 5 nqe 14 15 no, hnub no yog kuv tug lawm lauj. Kuv ntseeg hais tias Vajtswv twb zam kuv tej kev txhaum lawm, Vajtswv twb ntxiv dag ntxiv zog rau kuv lawm, Vajtswv twb kho kuv, kuv twb zoo lawm, kuv twb mus tau kev lawm. Ces tus xib hwb ntawd hais rau tus txiv tsev ntawd tias, txij no tod koj khaws nkaus nqe Vajtswv txoj lus no cia rau hauv koj lub siab. Es koj mus tsev no ces koj txhob mus nrog koj tej poj niam me nyuam tham, koj txhob mus nrog koj tej neej tsa kwv tij neej tsa tham hais tias koj zoo li no, koj yuav ua li cas, yuav sab laj li cas, koj txhob mus nrog lawv sab laj. Koj yuav tsum muab kiag ob nqe Vajtswv txoj lus no coj los khaws rau koj lub siab, hais mus rau Vajtswv tas li. Ces txij thaum ntawd ces nws khaws nkaus ob nqe Vaj Lug Kub no yom, nws khaws nkaus ob nqe no mus ces nws mus txog tom tsev ces nws tsis nrog poj niam me nyuam tham li. Thaum twg nws yuav tham ces nws hais rau Vajtswv tias, nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 5 nqe 14 15 no yog kuv tug. Vajtswv twb zam kuv lub txim lawm, Vajtswv twb zam kuv tej kev txhaum lawm, Vajtswv twb kho kuv ob sab ko taw zoo lawm. Hnub no kuv twb mus tau kev lawm. Nws pheej hais li ntawd hais li ntawd hais li ntawd mus yom. Ces nws hais mus tau ib hlis ob hlis na ces nws tsis nco qab no ces hmo ntawd na, hmo ntawd ces Tswv Yexus los saib nws. Nyob rau hauv nws lub, nws pw ntawm lub txaj qhua na, ces hmo ntawd nws pw ces ua cas ncho ncho paj hauv plawv tsev tuaj na yom. Ces nws cia hnov nws ob sab ko taw cov pob txha na nrov qhib qhib qhawj qhawj na yom. Ces thaum ntawd nws hnov tas li ntawd ces nws tsim dheev na, ces nws sawv tsees los na, nws khiav khiav mus kev na, has cas nws mus tau kev lawm, nws xyuas nws ob sab ko taw na, nws ob sab ko taw cia li los ncaj li no na. Ces nws twb ntev los lawm, tus xib hwb ntawd twb tsis nco qab nws na. Ces ntev los tom qab no ces nws mam li tuaj mus txog ntawm tus xib hwb ntawd ces nws mam qhia rau tus xib hwb ntawd tias, xib hwb, koj puas nco qab thaum koj thov Vajtswv rau kuv lawm, es koj muab Yakaunpaus tshooj 5 nqe 14 15 coj los rau kuv, es kuv coj mus siv, es hnub no tshwm sim rau kuv lawm, es kuv ob sab ko taw zoo lawm, es kuv ua Vajtswv tsaug thiab kuv ua koj tsaug rau qhov koj yog tus qhia kuv, es hnub no kuv ua tshwm sim lawm. Nqe Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 5 nqe 14 15 no yog kuv tug tiag xib hwb. Ces xib hwb mam li ntsia nws nruj nruj, xib hwb mam li hais rau nws tias, Ua li ntawd los? Ces txij hnub ntawd los ces nws thiaj pib ntseeg Vajtswv txoj lus na. Yog li no peb los ntseeg tus Tswv Yexus no mas txhais tau tias peb tsis txhob muab nws txoj lus coj mus pov tseg, peb muab nws txoj lus coj los khaws cia ntag, xav ntag, ua hnub ua hmo ntag. Vajtswv txoj lus no nyob rau nqe no hais li no, yuav ua li cas ne Vajtswv? Hnub no nqe no yog nqe no thiab nqe no yog nqe no, yog kuv nqe ntag, yog kuv tug ntag. Yuav tsum hais tawm mus ntawm yus qhov ncauj na, yuav paj kaj mus rau ntawm yus qhov ncauj, yus ntseeg hauv yus lub plawv. Yog li no hais txog ntawm nqe Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 5 nqe 14 15 no mas nws thiaj hais txog ntawm qhov uas tsis txhob cais pab cais pawg thiab cais xib hwb na yom. Hnov tias tus xib hwb no mas thiaj thov Vajtswv zoo lauj, hnov tias tus xib hwb no mas thov Vajtswv tsis zoo lauj. Nws tsis yog li ntawd, nws los ntawm yus txoj kev ntseeg mus rau ntawm Vajtswv txoj lus na. Rau qhov tias tos kuv hais li no los kuv twb yog ib tug tau txais li ntawd yom. Kuv ua ntej kuv los ntseeg tau Vajtswv no mas yog kuv tuag tes tuag taw na. Kuv yeej poj niam mus ntseeg Vajtswv ua ntej ces kuv hais rau poj niam tias hnub twg Vajtswv hu kuv, kuv mam los. Ces xyoo ntawd ces kuv cia li tuag ib sab li no, ib sab li no, ces tshuav sab tes, tshuav sab tes tom no, tshuav sab xis. Ces yav tas los mas kuv twb pom xib hwb Xa Las Vaj na, thov Vajtswv mas nws muab tso hauv xov tooj na yom. Ces kuv tsis tau ntseeg Vajtswv los kuv yeej saib, kuv saib ces kuv muab khaws cia yom, txhais tau tias yus muab khaws cia ua yus tug los yog cas na yom. Ces kuv tseem muab xe mus rau hauv kuv tus fev ces kuv muab khaws cia lawm. Ces kuv mas kuv tsis thuam lub sij hawm ntawd yom. Hais txog ntawm xav xab nam no mas kuv yeej tsis thuam ib xav xab nam na. Kuv xav hais tias tej zaum yeej zoo ib yam xwb no na. Tab sis mas hnub peb los ntseeg Vajtswv no yus mam paub tias Vajtswv yog Vajtswv na. Ces Vajtswv tsis yog xav xab nam na, Vajtswv tsis yog kev cai yom. Ces kuv thiaj xav hais tias yog tus xib hwb no mas nws thov Vajtswv haib kawg lawm yom, kuv muab khaws cia ces hnub ntawd kuv tuag tes tuag taw ces poj niam wb thiaj hu rau xib hwb yom, hu tsis laib li ces wb thiaj hu tau rau xib hwb Vaj Pov ib tug niam tsev na yom. Ces nws thiaj hais tias muaj dab tsi no, ces kuv thiaj hais rau nws tias xav kom nws thov Vajtswv pab, vim kuv tuag tes tuag taw mus tsis tau kev lawm. Ces nws thiaj li thov Vajtswv tag ces tsaus ntuj ces nws tias yuav li ntawd na, me tub na, es Vajtswv yeej hlub koj, Vajtswv yeej yuav pab koj, tab sis kuv qhia rau koj hais tias hnub no koj tsis tau ntseeg tab sis mas hmo no tod yog Vajtswv kho koj zoo na, mas koj yuav tsum los ntseeg Vajtswv, koj yuav tsum cog lus li ntawd. Ces kuv cov lus ntawd ces kuv yeej cog khov li hmo ntawd na. Ces hmo ntawd ces kuv pheej xav li no, kuv pheej xav tias cas hu tsis laib tus xib hwb no tiag. Yog hu tau na, ces nws thov kiag Vajtswv rau kuv ces kuv sawv tsees ces kuv zoo kiag li na. Kheev lam nws tsis hais rau tom tej Facebook los tej YouTube tej tod, yog nws hais na, ntshe kuv yuav zoo kiag lauj no yom. Es kuv pheej xav li ntawd es kuv tsaug zog ces thaum yuav kaj ntug ntawd na ces kuv thiaj li hais tau tias 12 haiv mob 12 haiv ntsaj yaj mus xam mus no yom. Kuv hais tag nrho ntawd ces kuv hnov lub hwj chim los saum ceeb tsheej los ib teb, kuv ob sab ko taw thiab kuv sab ceg tes tom no yom, teg muaj zog ces kuv thiaj sawv tsees zaum lav mob los na. Ces poj niam tias, poj niam hnov dheev poj niam tias koj mus dab tsi na? Kuv pais hoob nab xwb. Es koj zoo lawm? Zoo mas no yog. Ces thaum ntawd ces zoo siab kawg nkaus na. Yog li no, hnub no peb yog tus ntseeg Tswv Yexus Khetos lawm, peb yuav tsum muab Vajtswv txoj lus coj los nyob rau hauv peb. Peb tsis txhob mus sab laj rau tus ub tus no. Kuv qhia rau peb tias peb muaj ib tug nqi uas peb yuav tau them. Yog peb mus sab laj rau tus ub tus no no ces nws zoo li no na. Yog koj mus sab laj, koj tsis yog tus, koj ntseeg Vajtswv tab koj yog tus tsis yog tus nrhiav Vajtswv tiag tiag na yom, ces koj tsis yog tus nrhiav Vajtswv tiag tiag no ces koj mus sab laj rau cov niag uas ntseeg tab sis ntseeg, muab hais los txog txoj kev ntseeg ntiav ntiav na yom, ces nws tseem hais rau koj tias, zoo li koj mas nrhiav nyiaj coj mus rau lawv tshuab, lawv txawj khawv koob tod lawv ua tib teg ces zoo li os no. Tab sis mas koj yog tus ntseeg os, koj yog tus ntseeg ces koj hais tias, au, los li ntawd los pes tsawg phav? Koj tias ib xees ob xees tej no yom, ces koj siv npaj zoj zeeg, npaj thee qhais li ntawd. Thaum koj mus ua mas koj xav tias kuv mus ua tag nrho es yog zoo thiab tsis zoo los kuv mam lees txim rau Vajtswv os. Qhov ntawd yog koj txoj kev xav xwb, kuv qhia rau peb ntseeg. Ces thaum koj mus saib npaum los yog koj mus nim no kom lawv ua khawv koob npaum, ces thaum ntawd koj xav tias mus ua kiag ces zoo kiag, zoo tom ntej no muaj dab tsi los yus mam lav thiab yus mam li lees txim rau Vajtswv. Vajtswv siab loj li Vajtswv yuav zam txim xwb os. Yus xav li ntawd na, ntawd yog yus txoj kev xav xwb. Ces thaum koj xav li ntawd ces koj teg mus ua raws li koj txoj kev xav, teb tshuab tag nrho tsis zoo. Ces ntxiv kiag qhov ntxiv na, qhia peb na, ces thaum ntawd koj los lees txim ces Yog tom ntej no koj zoo los zoo, yog tsis zoo ces maj mam mob mus loj zus loj zus loj zus loj zus ces mus txog thaum tuag xwb na. Kuv qhia peb na, Vajtswv mas Vajtswv yeej zam txim kawg, tab sis lub txim ntawd tsis paub tias yuav zam lub sij hawm koj tseem ua neej nyob pob, los yog zam lub txim tiam uas tus Tswv Yexus los es nws los txiav txim na yom. Mas kev zam txim ntawd mas nyob rau ntawm tus Tswv Yexus na. Kuv qhia peb cov ntseeg na, mas tus nqi uas koj tau mus ua ntawd na, mas txhais tau tias koj yuav tau them na, tsis yog them lub sij hawm twg, them lub sij hawm koj tseem meej meej pem ntawd ntag. Kuv qhia rau peb cov ntseeg hais tias thov Vajtswv tsis zoo, thiab koj tsis muab Vajtswv coj lus txoj los ua koj tug, khaws ua koj tug na. Yog koj muaj mob muaj nkeeg dab tsi, yog koj tsis zoo, koj txhob lam mus rau lawv saib neeb saib yaig ua khawv koob tej ntawd. Yog koj ua li ntawd tsis haum Vajtswv tus dej siab, lub txim ntawd yog lub txim tuag na. Txhais tau tias tuag sab nqaij tawv na, sab ntsuj plig tseem rau txiav txim na. Yog li no, qhov kuv hais no kuv twb pom ntawm kuv qhov muag, hnub no kuv thiaj coj los qhia rau peb txhua tus hais tias kuv muaj ib tug phauj, nws kuj yog ntseeg Vajtswv tab sis mas yog cov ntseeg txhais tau tias ua kev cai raus dej ces tau Vaj Ntsujplig na. Ces nws los ntseeg tau ntau xyoo ces nws pib mob na yom, ces lawv thov Vajtswv tsis zoo ces tseem mus saib no, mus saib ces npaj no ces tus dab ntawd ua yees ua peb tus yawg laus los ua npau suav rau nws tias nws nrhiav peb tus phauj ntawd mas nrhiav tsis tau li tab sis mas nws mus cuab ib rooj qhaub rau tom cooj qaib tuaj mus mag qhaub no na. Hauv dab mas dab zoo ntawd na, dab hais li ntawd na. Ces txij thaum ntawd los ces peb tus phauj ntawd ces mob heev nrov, ua yam twg los tsis zoo, thov Vajtswv los tsis zoo, lees txim los tsis zoo li na. Ces mus txog ntua hnub uas nws tuag los lawv tseem nqa ib ob daim tooj ua khawv koob coj tuaj rau nws thiab. Ces kuv mus pom kuv thiaj tias phauj, koj twb yog tus ntseeg Vajtswv na, es cas koj tseem tuav rawv ob daim tooj koj, ob daim tooj koj niam pab tau koj ntag. Kuv hais ntawd rau phauj na, phauj thiaj muab tso tseg. Ces peb tus phauj ntawd cia li xiam lawm, kuv kuj tsis to taub dab tsi thiab yom. Ces tom qab no nws kuj tshwm sim rau peb tug txiv ntxawm, lawv kuj yog cov niag ntseeg uas li kuv hais ntawd xwb thiab na. Ces nws mob mob ces tau nyob tsis nyob, ces pais saib na, pais saib ces lawv tias nws txiv yuav los ua nyuj dab, es kom mus ua ib tug nyuj dab rau nws txiv no. Ces nws xav tias yog li ntawd ces mus ua tas tso mas lees txim tso mas li rov qab los ntseeg Vajtswv no, nws xav li ntawd. Ces thaum nws ntawd yog nws xav na, peb txoj kev xav peb tsis txhob aus na, peb yuav tsum saib Vajtswv txoj lus kom zoo zoo, peb khaws Vajtswv txoj lus ua neej na, mas peb thiaj tsis yuam kev na, thiaj tsis tau them tus nqi ntawd. Ces nws cia li mus ua nyuj dab tag na, thaum nws mus ua nyuj dab tag ces nws cia li rov qab los ntseeg Vajtswv li os. Ces nws kuj nyob nws tau ib xyoos ob xyoos tom qab no ces nws mob lauj, ces thov Vajtswv los tsis zoo ces lawv coj mus kuaj ces hais tias xeeb paj xaj no tsis zoo lawm, tawg lawm no. Ces kuv mus tsev ces kuv thiaj li mus, ces kuv thiaj li mus pom. Ces tej no mas tej xwm txheej no mas kuv nyuam qhuav tau tshiab tshiab kuv coj los tham qhia peb, kom peb muab Vajtswv txoj lus no coj los ua peb tug. Peb yuav tsum ntse, Vajtswv tsim peb mas peb muaj, Vajtswv tsim peb yam rau peb kom peb paub siv peb yam ntawd tiv thaiv peb tus kheej. Mas kuv thiaj li mus pom peb tus txiv ntxawm ntawd ces nws cia li xiam hlwb li na. Ces tom qab no kuv raug na, kuv raug ces kuv thiaj tau, kuv thiaj nug Vajtswv yom, Vajtswv thiaj qhia kuv, hmo no kuv thiaj coj los qhia peb na. Ces kuv thiaj tias Vajtswv, ua cas cov xwm txheej no na, nws los raug rau kuv pawg ntseeg thiab raug rau kuv tib si na, cov xwm txheej no, ua cas ho zoo li ntawd? Cas thaum yus mus ua ib qho txhaum los na, es los thov na, es kuv twb lees txim tag, es cas kuv tseem yuav tau mus them tus nqi ntawd yog li cas no. Vajtswv thiaj qhia rau kuv paub tias koj sim saib mus raws li tej uas koj ntsib los. Txhais tau tias yog kuv yeej zam nej lub txim thiab kuv yeej zam tau kev txhaum rau nej, tab sis ob qho kev txhaum ntawd mas nws nyob ntawm seb kuv puas zam los yog tsis zam los yog thaum twg kuv mam li zam no. Txoj kev txhaum uas yus tau ua na, ces txoj kev txhaum ntawd yog koj ua hnub twg ces koj mag hnub ntawd no. Rau qhov tias koj yuav tau them tus nqi uas koj tau mus ua ntawd no, vim koj tsis kawm Vajtswv txoj lus, koj tsis muab Vajtswv txoj lus coj los ua koj tug, koj tsis sab laj xib rau xib hwb no, ces koj thiaj yuav ntsib teeb meem, lub txim ntawd yuav tau ris no. Tsis yog tias num hnub mam ris, ris tam sim no mus li no. Yog peb ib tug ntseeg, yog peb ntseeg Vajtswv tiag tiag lawm, Vajtswv yuav nplawm, Vajtswv yuav qhia lub sij hawm uas koj ua txhaum ntawd hais tias qhov niaj hnub no koj zoo li koj na mas yog kuv nplawm koj, vim koj ua txhaum li no li no li no ne. Vajtswv yuav qhia ntawd rau yus ntag. Vim tias yus pheej nug Vajtswv si so ne, tias Vajtswv, ua cas kuv los ntseeg koj, koj twb tias koj twb yuav foom koob hmoov rau kuv, tab sis mas kuv ua txhaum me me tod na, es cas ho zoo li ntawd? Yog li no, kuv ntsib cov tej teeb meem no, kuv thiaj li paub tias Tswv Yexus nws los tuag saum tus ntoo khaub lig txhais tau tias zam peb tej kev txhaum. Tswv Yexus thiaj hais rau ib tug neeg hais tias, lub sij hawm no kuv tso koj dim lawm, koj txhob rov qab mus ua kev txhaum ntxiv lawm no. Tswv Yexus hais li ntawd no, txhais tau tias yog koj rov qab mus ua ntxiv no ces thaum twg kuv zam los mam zam, ho tsis zam los txog hnub ntawd kuv mam li zam no. Tab sis txog hnub ntawd no ces zam los tsuas yog tsis poob ntuj tawg xwb na peb cov ntseeg na. Yog li no, peb yuav tsum paub hais tias Vajtswv yog leej twg, Tswv Yexus yog leej twg, kuv tus kheej ne ho yog leej twg. Yog tej kev txhaum niaj hnub no kuv ua ne, Vajtswv yog tus pab los yog kuv yog tus them tus nqi thiab pob? Mas peb thiaj li tsis kam ua txhaum ntxiv lawm, rau qhov tias yav tag los kuv kheev ua lub neej zoo li ntawd thiab. Hnub no kuv thiaj muab coj los qhia rau peb tias hnub no peb yog ib tug ntseeg tiag tiag, kom peb khaws Vajtswv txoj lus, khaws Vaj Lug Kub, khaws phau Vaj Lug Kub no ua neej, khaws Vajtswv txoj lus no ua neej. Tsis txhob muab 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9 ntawd coj los tuav rau ntawm koj hais tias, hnub no kuv ua txhaum npaum yam no, tsaus ntuj kuv mam lees txim os. Txhais tau tias koj lees txim yog mas, tab sis tus nqi ntawd koj tau them mus os. Me tub me nyuam yuav muaj mob, poj niam tsis mloog lus, me nyuam tsis mloog lus, tej tsiaj uas koj yug los yuav tuag yuav raug dab tsi tom. Qhov ntawd yog lub txim uas koj tau them. Amees. Yog li no hnub no tod peb tso txoj kev txhaum tseg no peb cov ntseeg na. Txhob muab koj txoj kev xav los tias Vajtswv txoj lus nyob nqe no, thaum ua tas kuv mam li lees txim, kuv mam li thov ces lub txim ntawd yeej yuav daws. Tab sis nws yeej yuav daws mas, tab sis mas tus nqi koj yuav tsum tau them. Amees. Yog li no peb ntseeg Vajtswv, peb paub tias Vajtswv yog leej twg, Tswv Yexus yog leej twg, peb yuav tuav khov khov, peb muab Vajtswv txoj lus los ua peb tug, peb hais tawm mus, muab Vajtswv txoj lus ntawd coj los ua peb tug thiaj yog peb tug. Amees. Yog li no nyob rau hauv 1 Vaj Ntxwv tshooj 16 nqe 46 hais no tias, tus Tswv lub hwj chim los kav nkaus Eliyas, nws qw hlo Nws nyob rau hauv 1 Vaj Ntxwv tshooj 16 nqe 46 hais tias, tus Tswv lub hwj chim los kav nkaus Eliyas, nws qw hlo khau khiab khuam rau saum duav thiab khiav ceev heev huas kiag Ahaj ntej mus txog ntua hauv Yeluxalees. Peb pom Vajtswv lub hwj chim, nws hais txog Vajtswv lub hwj chim na. Ib tug neeg na, kuv qhia peb tias, ib tug neeg na, xav maj huas yeej ob tug neeg cab lub laub na. Thaum ntawd no vaj ntxwv Ahaj mas nws caij lub laub nees os na, nws twb khiav ua ntej Eliyas na. Ces tom qab no Eliyas mam li thov Vajtswv, Vajtswv lub hwj chim mam los cwm Eliyas, Eliyas mam li los khiav na. Vajtswv lub hwj chim mam pum Eliyas khiav na, xam maj khiav yeej tus nees ntawd, ob tug nees ntawd hauv ntej. Qhov no yog nyob rau hauv 1 Vaj ntxwv tshooj 16 nqe 46 yom. Qhov no yog thaum Eliyas kom ntuj tsis txhob los nag na yom. Es thaum ntuj los nag ces ntuj dej nyab na yom, nag xob nag cua los na yom. Ces Vajtswv lub hwj chim los qhwv Eliyas, Eliyas khaws nkaus nws cov khau na, thiab muab qhwv kiag ntau ntawm nruab. Vajtswv lub hwj chim ntawd, Vajtswv lub hwj chim los kav nkaus nws, es nws xam maj khiav yeej cov nees uas vaj ntxwv Ahaj caij ntawd na ua ntej. Mas Vajtswv lub hwj chim no niaj hnub no tseem nyob na, kom peb paub Vajtswv kom meej hais tias Vajtswv yog leej twg. Yog koj yog tus ntseeg Vajtswv koj tseem tsis paub Vajtswv meej thiab ces mus nrhiav kom paub meej, muaj ib hnub twg Vajtswv yuav txiav txim tias kuv muab lub sij hawm rau koj mus ua neej nyob ntiaj teb, koj siv lub sij hawm pes tsawg, koj siv koj lub hlwb pes tsawg, koj siv koj lub tswv yim pes tsawg, koj siv koj lub dag zog pes tsawg. Tswv Yexus twb hais txog ntawm no tias, hais txog hauv Vaj Lug Kub no hais tias ib hnub no muaj 12 txooj teev puas yog? Tswv Yexus hais txog qhov ntawd thiab, txhais tau tias Vajtswv nws yeej tsis yog tus tsim txhua tsav txhua yam, nws yeej paub txhua tsav txhua yam. Es kom peb khaws Vajtswv txoj lus coj los cia hauv peb, es kom peb saib taus thawj coj xib fwb, peb nyob pawg ntseeg twg los peb sib hlub, peb yuav tsum ua raws li Vajtswv txoj lus. Koj yog tus nyob hauv lub ntiaj teb no, yog koj yog tus saib xyuas, li kuv hnub kuv los qhia tias koj yug los ua tsi na lub ntiaj teb no. Yog peb ib co yuav tsis tau mloog no ces rov qab mus mloog txoj lus qhuab qhia na. Hais tias yug los ua tsi, yug los yog ib tug saib xyuas xwb. Yog li no kom peb paub hais tias peb yog leej twg, thiab Vajtswv yog leej twg, Tswv Yexus yog leej twg. Thaum peb paub meej meej li ntawd lawm, peb thiaj li pom Vajtswv txoj lus, peb thiaj muab Vajtswv txoj lus coj los khaws nkaus ua peb tug. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus no hais txog nyob rau ntawm Khiav Dim tshooj 20 nqe 6 hais tias, tiam sis kuv yuav dhia, kuv yuav qhia kuv txoj kev hlub rau cov uas muaj lub siab npuab kuv thiab coj raws li kuv tej kev cai ib tiam dhau ib tiam mus txog ntau txhiab tiam neej. Yog li no, peb ua neej nyob mas peb yuav tsum txawj ntshai Vajtswv, peb yuav tsum txawj ntshai kev txhaum, peb yuav tsum txawj fwm txhua txhua tus tib neeg. Tsis li ntawd ces tus Tswv Yexus yuav tsis hais tias, hnub nws rov qab los nws yuav tsis hais tias, thaum kuv nyob nram nkuaj koj tsis tuaj saib xyuas kuv, thaum kuv tuaj ua qhua koj tsis hu kuv los tsev, thaum kuv muaj mob nyob nram tsev kho mob koj tsis tuaj xyuas kuv. Tswv Yexus yuav tsis hais cov lus no na. Yog li no, kom peb tuav Vajtswv txoj lus ua neej, es peb txhob xav, xav xwb ces txhob ua, thiab txhob coj koj txoj kev uas tsis meej pem ntawd coj mus tham qhia rau tus niag tsis meej pem. Tswv Yexus tias ib tug dig muag coj ib tug dig muag kev ces yeej yuav poob qhov xwb. Yog Tswv Yexus hais li ntawd na. Yog li no peb tuav Vaj Lug Kub kom ruaj ruaj rau ntawm peb. Tam sim no peb tseem hluas, qhov muag tseem pom kev, tseem nyeem tau Vajtswv txoj lus, kav tsij yeej meem nyeem Vajtswv txoj lus. Ntsaum na, ntsaum tsis muaj thawj coj, ntsaum tsis muaj dab tsi laj lim tswv yim, tab sis lub caij ntuj no ntsaum paub tias yuav mus npaj mov npaj zaub npaj ub npaj no coj los tos lub caij ntuj nag. Tib neeg ne, Vajtswv twb pub xws li lub laj lim tswv yim, txoj kev xav, txoj kev txawj ntse, txoj kev yuav paub tias lwm xyoo yuav noj dab tsi, xyoo no yuav tsum ua. Lwm xyoo yuav hnav dab tsi, xyoo no yuav tsum ua. Vajtswv twb pub yus muaj laj lim tswv yim ntawd, yus yuav tsum ua mus, vim yus yog tus uas saib xyuas xwb, Vajtswv yuav foom koob hmoov los rau yus na. Txhua tsav txhua yam. Yog li no, Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Khiav Dim tshooj 20 nqe 6 thiaj tias, tiam sis kuv yuav qhia kuv txoj kev hlub rau cov neeg, cov uas muaj lub siab npuab kuv. Yog peb xav kom peb txawj ua haum Vajtswv tus dej siab, peb xav kom peb tau Vajtswv txoj kev hlub, peb yuav tsum coj raws li Vajtswv txoj kev cai. Phau Vajluskub no ces yog Vajtswv txoj kev cai na. Leej twg tsis pom, leej twg tsis paub tias Vajtswv txoj kev cai nyob qhov twg ne, xib fwb? Ces phau no tiag, thaum ub kuv los ntseeg Vajtswv, kuv ib tug kwv tij hais rau kuv hais tias, npawg, phau ntawm koj tuab cuag no na, es leej twg ua cas muaj sij hawm mus nyeem tas? Kuv tias twb yog kuv ntseeg Vajtswv, kuv nyiam na, es kuv yuav tsum nyeem kom tas. Yog nyeem tag tsis ua tsis txhob nyeem thiab os. Yuav tsum nyeem ces yuav tsum ua mus koj thiaj li paub tias Vajtswv yog leej twg na. Peb cov ntseeg, es koj los ua neej nyob rau ntiaj teb no koj yog tus ntseeg Tswv Yexus. Tom ntej no Tswv Yexus yuav nug koj tias tej ntaub tej ntawv kuv teev, kuv muab rau koj khaws cia nyob qhov twg, muab los rau kuv txheeb saib no thiab koj yuav cas na. Yog li no, peb cov ntseeg qhov no tod peb yuav tsum lim xeeb mob siab hais tias niaj hnub no kuv tseem ua neej nyob, hais txog ntawm kev nyeem Vajtswv txoj lus los kuv yuav tau nyeem, khaws Vajtswv txoj lus los ua kuv tug. Thaum ua yus tug lawm, yuav tsum hais tawm mus. Thaum yus hais tawm mus lawm, txhais tau tias yus yuav kov yeej txhua yam. Yog li no, tej teeb meem me me, tej zaum Vajtswv yuav, peb cov kev txhaum mas nws muaj ntau heev, tab sis mas peb ua zoo saib ua zoo ua, vim Vajtswv pub rau peb muaj txoj kev xav thiab hais tias, hnub no kuv mus ua dab tsi ib hnub los ne, kuv tau ua yam twg yam twg yam twg lawm. Yam txhaum thiab tsis txhaum, yam tab meeg thiab tsis tab meeg, yam txhob txwm thiab tsis txhob txwm, yam kev txhaum me kev txhaum loj, xyov kuv puas tau ua lauj no los kuj lees. Tab sis yog yam es koj twb tab meeg ua na, yam ntawd koj yuav tau them tus nqi na. Li kuv hais ntawd na, peb tsis txhob muab 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9 los hais rau peb tus kheej tias, kuv ua kev pliag ces kuv mam lees os. Koj ua li ntawd ces koj tiv tus niv xais ntawd na, peb cov ntseeg, ces koj yeej tsis tso kev txhaum tseg ib zaug li. Yog li no, peb yuav tsum xyaum kom peb muaj tus cwj pwm hais tias tso kev txhaum tseg. Kev txhaum yog tsi? Yog kev tuag. Thaum kev txhaum los ces kev tuag thiaj los. Yog li no, xav qhia rau peb txhua tus ntseeg hais tias peb yuav tau nyeem Vaj Lug Kub, yuav tau muab Vaj Lug Kub coj los tso rau hauv yus ua yus tug. Nqe twg nyiam muab khaws sau cia, ua nqe no kuv tug ntag, kuv tsum ua li no ntag. Ib hnub koj ua ib nqe, ib xyoos koj ua ib nqe, ob peb xyoos koj ua ib nqe, koj yuav tsum tiav zuj zus tiav zuj zus tiav zuj zus hauv Vajtswv txoj lus, koj thiaj li paub hais tias Vajtswv yog leej twg, Tswv Yexus yog leej twg, koj ho yog leej twg. Ces koj yuav paub zus li ntawd tuaj. Kuv qhia rau peb tias yog peb muaj kev nyuaj siab, muaj teeb meem, muaj txhua yam peb ua tsis tau, ces thaum peb tuaj kawm Vajtswv txoj lus no tag, qhia Vajtswv txoj lus tag, yuav tsum tawm los hais lus tias, ua no kuv ua li no lawm yog li cas? Ua no yuav ua li cas kuv thiaj ua tau? Kuv nyob rau lub zos no lub teb chaws no, kuv xav kom kuv tuaj saib tau nej, nej tuaj saib tau kuv. Kuv xav kom kuv ua tau li Vajtswv txoj lus ntawm no ntag. Ces peb yuav tuaj saib nej, peb yuav tuaj qhia nej. Peb Vajtswv txoj lus hais tias nws muaj ntau yam peb yuav tau kawm kom peb paub. Thaum peb paub lawm peb thiaj li yuav ua li Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus ntawd peb thiaj yuav loj hlob hauv Vajtswv. Thaum peb loj hlob hauv Vajtswv lawm ces peb thiaj li yuav mus coj tau lwm tus loj hlob. Ho peb twb tsis loj hlob ne, peb mus coj lwm tus ces haj yam cawb pob, txoj kev ntseeg haj yam tsuag. Ces tsis ntev ces yuav tsis muaj leej twg ntseeg Vajtswv lawm. Vim yog li cas? Vim tim koj ntag. Vim koj tsis rau siab rau hauv Vajtswv ne, Vajtswv yuav xaiv lwm tus los ua koj qhov hauj lwm. Yog li no, hnub no kuv muab Vajtswv txoj lus coj txhawb peb lub zog li ntawd, kom peb tas hlo hais tias peb txhob ua li peb txoj kev xav, peb txhob ua li peb lub tswv yim, tab sis peb ua raws li Vaj Lug Kub, peb ua raws li Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus nyob nqe twg, qhov peb ua na, Vajtswv txoj lus hais li cas, yuav tau ua li ntawd. Yog thaum peb ua li ntawd peb yuav pom Vajtswv li hnub ib kuv tuaj qhia thawj thawj lwm ntawd na. Yog li kuv xav txhawb peb lub zog ntawd, kuv muab Vajtswv txoj lus txhawb peb lub zog li ntawd, es kom peb kawm nkaus ua peb tug, es siv rau peb lub neej kom yus tsis txhob them tus nqi ntawd ua hnub ua hmo. Vim tim tib nqe uas yus kawm nkaus ua yus tug ces yus cia muab xav tias nqe ntawd ces yog lauj, ces yus cia ua rawv nqe ntawd xwb, kuj tsis yog li ntawd thiab os. Kuv tau muab coj los sib tham, coj mus qhia xib fwb hais tias nqe no yog yuav siv mus li cas. Tham tus no tas kuj qhia tus tod coj mus qhia tus nrad. Tus no qhia no xyov puas thwj los tsis ntseeg coj mus qhia tus tod. Ces yeej yuav muaj ib tug qhia hais tias yog li no. Ces thaum koj ua ces koj yuav pom tias ua tiag laiv. Ho yog koj ntshai ntshai koj tsis kam qhia na, ces muaj ib hnub twg ces thaum peb tseem kawm ntawv, kuv qhia rau peb tias thaum peb tseem kawm ntawv, peb kawm txog ib nplooj twg, yog peb tsis nkag siab na, ces peb tsis coj mus hais xib fwb, kuv tsis nkag siab nqe no yog li cas, ces peb tsis tau li na nqe ntawd na. Ces peb kawm dhau ces peb kawm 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 ces cov ntawd ces ntau zus tuaj ces peb tsis nkag siab ces peb tsis nug xib fwb ces peb siv tsis tau yam tsi. Thaum peb tseem kawm ntawv peb nyeem txog nqe twg peb tsis nkag siab peb twb coj mus nug xib fwb, tus xib fwb no nug tsis tau tsis la iab pes nug tus tod, nug tus tod tsis la iab pes nug tus nrad. Ces koj yuav pom Vajtswv nyob hauv koj lub neej zuj zus mus. Peb cov ntseeg na, ces hnub no kuv muab Vajtswv txoj lus txhawb peb zog li no xwb. Kuv thov Vajtswv xaus peb yuav tham tsi peb mam tham yom. Koom siab. Tswv Yexus, ua koj tsaug uas hnub no peb tau los hnov koj txoj lus hais txog kom peb paub koj txoj lus, khaws koj txoj lus ua neej, txhob ua raws li peb txoj kev xav, kom txhob thuam tus ub tus no, tus Tswv, es kom peb ua kom txhua tus kom sib haum xeeb peb thiaj yog cov uas tau koob hmoov. Tswv Yexus, peb yog neeg ntiaj teb ces peb ua tsis haum koj tus dej siab li, tab sis thov Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv nyob hauv peb txhua tus, coj peb ua kom peb ua tau haum koj tus dej siab, vim koj tus Ntsuj Plig thiaj li paub koj lub siab nyiam. Es ua koj tsaug Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv koj nrog nraim peb, coj peb ua, es kom ib hnub tom ntej no Tswv Yexus koj los koj thiaj yuav hais tias koj yog cov me nyuam uas ncaj ncees rau yam me, kuv yuav muaj yam loj rau koj kav. Koj yog kuv tus me nyuam uas mloog lus, kuv yuav muab yam no rau koj tswj. Es Tswv Yexus, lub sij hawm no peb tseem ua neej nyob, peb ua qhov twg tsis yog los thov koj sam txim rau peb txhua tus, thiab koj peb coj peb txoj kev kom peb meej pem thiab kom peb yog cov me nyuam uas txawj hlub koj, txawj hwm koj, txawj ntshai koj, ua lub neej kom koj tau koob meej. Es peb txhua tus ua koj tsaug Tswv Yexus, Amees. Alo, nyob zoo os. Kuv muaj leej twg nug dab tsi thiab kuv muaj kev tham dab tsi ces rov los nawb.